Apa ya perempuan rekan-rekan yang di depan. Kita Budaya Sasak Bole Bai. Go, go, go. Babi-babi ya, anak kamu. Mataram jaq apa? Dari logo, nanu pala nu, macam-macam. BCL. Iya, penuh ni pada ulih kan. Hai. Kebeleq ujung. Ampun. No, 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 kentok ke pengitan. Bel, lemaq uleq tu, Pak. Hah? Nike, Narmada aran. Ini nih, yang baju merah ambilkan. Wah, wah. Ambilkan, wah. Saya cuma. Kirokik ngono. Kok. Kepo ni, ni. Oh, kepo. Cewek. Jangan perhatian, jangan. Laki-laki yang tadi. Oi. Oi. Goyang, oi. Oi. Hei. Lombok keras no ni. Lombok keras, bro. Demen, meni tak bekelambi teparan kurang bakal, eh. Ini. Beaq bulu teparan, Toris. Berombong. Eh, Ndek. Ombong ni keras dengan botak, paran gundul. Wah, apa beda? Lah ngengat cewek dah, Bang. Bagong. Salah leak no. Ketawa babi. Beleq side. Aceh. Hah? Aceh. Aceh sih. Kan nu bayaran aku janu nenu doang aran nu. Sakeput. Eh, jambul duren, deket mobil lu jambul. Pelan nih, geng, jok leq lampaq. Betis kita panggil ini, vokalis mutaq, vokalis lelah nyanyi. Jauq tadi leq lampaq. Lombok keras kan? Lombok keras, bro. Jebul jauq leq lampaq, teparan manje. Uleq julu, bro. Assalamualaikum. Eh, sumpah. Uleq julu, guys. Dia nanti mobil dia. Ya, guys. Cilik Bagong haram. Ya Allah. Anu. Liwat, soal anu. Leone, tekene. Hai. Nggak bisa sih kalau dia nggak mampu. Sama gue, gue. Maju, maju. Eh, tambah maju lagi. Maju nih. Sigi kompor. Turis ini.